Ar yr arwyneb, tref a chddistaw yng ngogledd Ynys Môn yw Amlwch. Ond 200 mlynedd yn ôl, Amlwch oedd cynhyrchydd copor mwyaf'r byd ac un o drefi mwyaf Cymru. Ond anghofiwch y copper laddies, oherwydd mae yna dîm pêl-droed merched yma sy'n gobeithio ysgrifennu stori eu hunan. Ond fe ond y dim i'r stori orffan efo diweddglo digon anhapus yn ystod yr haf, wedi'r clwb fethu a sicrhau trwydded i chwarae yn yr ail reng o byrymid newydd pêl-droed merched Cymru. Ond oedd clwb fel Amlwch, sy'n rhan mawr o gymuned y dre, ddim am roi'r ffidl yn y to mor hawdd â hynny. Da ni wedi mynd trwy uchafbwyntiau mawr, nathon ni ennill y lig, da ni ennill cwpan, ond hefyd da ni wedi bod ochr arall i'r geiniog, lle da ni bod yn cwffio i ni just gario ymlaen. Rha dwytha, o'na 4 ohona ni wrth y bwrdd y fyncw wrthi'n deud, beth sy'n mynd i ddigwydd, yda ni'n mynd i gario ymlaen, lle mae'r chwaraewyr mae'n mynd i ddod os gynno ni ddim rheolwr, oedd pethau'n edrach yn ddi iawn de. Dwi'n y clwb wan ers 8 mlynedd, da ni'n eisiau gadael y clwb yma fynd. Mae clwb yma'n rhan mawr o bywyd fi, fam lle dwi'n dod ar ddydd Sul os dwi eisiau anghofio bob dim, ac o'n i'n meddwl diolch fi nôl i'r clwb am bob dim maen nhw wedi wneud i fi, oedd yn gwneud yn siŵr bod fi'n cadw tîm genod yn ôl yn Amlwch. Dyma ni yma heddiw yma, barod am gêm arall, gynno ni subs a bob dim, chi'n gwybod, a da ni'n uned cry eto. Dwi'n gwneud obeithiol hyd y gwir am y dyfodol ni. Mwy na byd, da ni'n teammates ar y cae, ond da ni'n ffrindiau, a i fi, da ni'n criw bach hapus yma. Fydra i'n dweud, mae'r calon sgenna ni fel tîm yn wama yn rhywbeth sbesial. Tryffynon oedd yr ymwelwyr wrth i Amlwch geisio parhau ei record dda ar frig adran y gogledd, a Tesni Hughes, un o chwaraewyr ifanc newydd y clwb, fachodd y gôl agoriadol. Ond nid goliau'r genod oedd yr unig beth oedd yn denu'r dorf i lôn bach. Dwi'n Tony a dwi'n gweithio yn y gegin a coginio bwyd i pawb. Faint o burgers a felly ti di werthu hyd yma heddiw yma? Just 3 burgers, 5 hotdog dwi'n meddwl, a dwi wedi gwerthu y cawl i gyd. O, dyna ni di gobeithio gael. Mae gen clwbiau bach fel Amlwch dim lot o pres, so da chi'n gorfod cael pobl i helpu i setio fyny cae yn y cegin, i wneud kit, i just wneud popeth i cael y clwb cario ymlaen. So mae'n rhaid pwysig i pobl i helpu yma. Mae'r clwb pêl-droed Amlwch yn mawr yn y cymuned. Mae'n mawr i Amlwch a'r dyfodol i Amlwch hefyd. Dydwch wrth i fi am beth sy'n dod â chi yma ar bnawn dy Sul fel hyn? Wel, ni gefnogi'r merchaid ac y clwb Amlwch. Oedd y ferch yn chwarae i Amlwch yn gynnwyr flynyddoedd ac mae fy nghyfraith yn rheoli'r tîm merchaid a mae'n neis bod genod ifanc ma'n mynd i cario ymlaen. So Genna, beth sy'n dod â chi fan hyn ar bnawn dy Sul? Wel, mae Lex yn chwarae i'r tîm yn Amlwch i'r genod, so Amlwch hydol. So dwi'n meddwl mae'n bwysig i dod lawr i cael gweld yr merched cael gêm hefyd. Ti'n gobeithio na dyma lle fydd y dyn cicio pêl ryw ddod? Ie, oedd mam yn chwarae doedd, so dydw i ddim ar hyn o bryd, so I've retired. Yn yr hydol ar hyn o bryd, mae yna 70 o genod yn tîm Amlwch o oed 4, meddwl i 10, so 70 o genod, so mae hynna'n unheard of dydy. So mae hynna'n rili dda. Mwyaf on the map. Dwi'n meddwl mae'n watch this space yn fatha 6 mlynedd pan mae'r genod ni yn dod trwaf. Ond roedd angen watch this space bnawn Sul hefyd wrth i Amlwch fachu 6 gôl a Tesni'n croni'r cyfan wrth gwblhau hat-trick yn ystod yr ail hanner. Y sgôr terfynol Amlwch 6, Tryffynon dim, a thîm Martin Jones yn parhau i frwydro tua frig cyngrau'r bêl-droed y gogledd. Martin, pa mor falch wyt ti ar genod pnawn yma? Dwi'n siafft efo'r genod bod yn honest performance gret o'r dechrau tan diwedd. Brwydro am bob bêl, digon o chances. Dwi'n meddwl os ydi gwybod dipyn mwy na be oedd i, dwi'n meddwl, ond hapus iawn. Dwi'n gwybod beth i ddweud, dwi'n speechless efo pa mor bell dwi'n dod yn y blwyddyn dwytha, yn enwedig ar ôl Covid a bob dim training a falle, dwi jyst yn hynod o falch bod fi nôl yn y gêm a fedrwm disgwyl gweld be mae'r dyfodol yn dangos i ni.